No, peb tus phuj khu pus xeem neeb lub ntxa lawm. Cov Hmoob Laug thaum ntxov li lub, peb cov nyuas tsis paub li lawm. No peb tuaj khu tej laug lub pov tsev, tsis muaj nyiaj thiab peb ua tau li no xwb. No peb tuaj kho cov Hmoob Laug pov tsev. Peb tias cov xeeb ntxwv xwb peb tsis paub li, zaum no tias lawv tias yog no tias peb kho xwb. Kho tau li no mas zoo li los, tau zoo kawg li. Peb teb chaws Nyab Laj. Lawv lub zos Pheej Kwv, xav hwm ntawm ntxav, lawv lub zos Pheej Kwv. Yog peb pog peb yawg Koob thaum lub no, peb pog Koob lub no, es peb thiaj tuaj kho ne hnub no. No yog cov kwv tij tag nrho xwb.